kui ma sellele vastust teaksin, kuidas meistriks saada, et siis ma oleks kindlasti kirjutanud mõned raamatud ja hakanud pidama ka podcasti. Esimene kord, kui ma sellisest võistlusest osa võtsin, et siis oli tõesti rambipalavik, oli niivõrd võimas, et see kohvi maitsmise lusikas siis värises alati enne suule jõudmist ikkagi tühjaks, et see. On ka mul juhtunud seda, jah. Ma tean, et tal on umbes 7-8 väiksemat sorti kohvikud Euroopas, kellele ta kohvi röstib ja see on ka kõik, et kui siis keegi peaks sealt nii-öelda ära minema, et siis ta võtab et siis mõne siis uue kliendi endale asemele ja see näitab seda, et kui fokuseeritud ta selle kohvi röstimise koha pealt on. Et ja tema jaoks, mulle hästi meeldib see, et tema jaoks on hästi tähtis see ka, et ta alati jälgib seda, et see farm, kust kohvi juba pärit on, ei kasutaks siis kohvi kasvatamisel mingisugust keemiat, et nende farmide töölised oleks õiglaselt tasustatud, et ei kasutataks lapstööjõudu, mis on tegelikult siiamaani aastal 2022 aga paraku teemaks. Ja mulle väga meeldib see, et ta annab kohvifarmidele nii-öelda tagasi ka. Et Sokunini puhul siis röstmeister jälle jaoks ei ole see selline kuiv äri, vaid et ma tean, et ta reaalselt suure osa teenitud kasumist saadab sinna farmidesse tagasi. Siin on selline tavapärane pooleliitne preskan siis ja Mihkel soovitas, et kohvi valmistamiseks võiks olla kodus ka kaal. Et paljudel seda ei ole, soovitan ka, et võiks kaalu muretseda, aga kui kaalu ei ole, siis 5 kuhjaga teelusika täit kohvi, panete siis preskanu põhja, panete peale sinna siis vee, mis on peale keemist võibolla seisnud selline minuti või paar, et ta ei oleks päris 100 graadi, vaid selline 97-98 graadi. Võib katsetada ka siis madalama temperatuuriga 95 või 90. Aga jah, siis valeta selle vee kohvipuru peale nii palju, et see kataks selle kohvipuru ära. Siis ta näete, et see kohvipuru hakkab seal vaikselt mullitama. Seda nimetatakse õitsemiseks ehk bloominguks. Ja sellel momentil siis lendub kohvipuru seest süsihappegaas, mis jääb siis kohviröstimisel kohvijoa sisse. Ja mis isenesest see süsihappegaas siis võib muuta kohvi siis selliseks mõruks või kibedaks. Nüüd seda me ju proovime vältida, et selline poole minutiline ootamine enne ülejäänud vee peale valamist on ülimalt tähtis, et saada head kohvi. Siis valate peale ülejäänud vee, segate lusikaga paar korda, jätate kohvi tõmbama paariks minutiks, vajutate selle siis preskannu sõela alla ja valate siis kohvi kohe kas siis tassidesse või mõnda teise kannu ringi, et me jäta siis seda kohvi nii-öelda tõmbama. Ja ma võin kihla vedada, et olete ülimalt imestanud oma kohvi valmistamise oskuste üle peale seda.